Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík Februari 2020, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí ar MCN open óiye, strike no zagói. Rohingya Mukor TV ttí OIC ar Rabada Islamia hoódde Cisiba añárar loi ki pete goré de Cisibare aró endilla gom lanir hotábattára kiccú asé. Ar ei Cisiba añára dase houwan point, sairgán point asé. Inor uore dase Cisibare añára gom gorí buzím, aró beci gom lanir hóbor mumikká hotábattára ókkol asé. Ziyánor mazé koumi dordir uore hotá solibo, nize fúno ar baiyore foóñso, yiáne beci behtor. Aijja kemor mazé Rabita Islamiyaye Bangladec Rohingya kem. Eçe dase beci hando ham ókkol dase Rohingyalla, Rohingyar faidalla buliyore. Hás gorí zaga ba zaga zedún duniyar mazé Islami, Islam buli hoiyore janda uçaile mottor, añí musolman en hoiyore awaz dile añáttu dase Rabita Islamiyar mazé añálla hók asé. OIC r mazé añálla hók asé. Añí duniyar mazé honó surotor uore, honókkan bekuwacot foille añí Alla basoinna, yar baade héçe añár hók zomaiya asé de, hondilla yián añár cis ekka mumikká buzá zaibo. Ezzonolla no, zedún musolman asé, iín bekkúnolla buliyore e diyan duwa kuñça, uggúa OIC, uggúa Rabita Islamiya. E dunuwa. Tóile añárar decót, añárattu musibot ehón soler de étalla buliyore, hár hando nama, maincé dórouk ar no dórouk, añárattu bec. Añárattu beci dóre, dóra fore. Ze dóre, ítalla faida yó. Fóile cúrut añárattu kéyal gorá foredde, añí honnúa. Añí honnúa, yián añárattu zorurot asé kéyal gorónor. Dusára hotá, añí hon decór manúic, yiáno añárattu zorurot asé kéyal gorónor, 2 lombor point. 3 lomboror mazé añáttu ki gorá foribó de yián. 4 lomborot añí ki goríle górot zai fariyum de yián. Iín óilde, aró asé, iín Rabita Islamiya hoódde, OIC hoódde, Cisi iínore dase bekot mazé rakíyore hotá iín, Cisi iínore buzá zaibo. Fóila cúrut, 1 lomborot, añí honnúa. Yián beci zut goríyore buzón. Añí honnúa en hoilé, fóila cúrut, añí Islam, añí uggúa Allar bonda, Rosulor ummot, din Islam añí. Yián sobse betar zanon. Añí ze hálotot mazé Allar uore ummit rakón, ze honó hálotot mazé añí Rosulor ummot de yián kéyal rakón, tóile e duni Allar torfótti ar Nobi sallallahu alaihi wasallamor torfótti Islamor rul asé de, yián mozin solon, añáttu kissú dhor nái de yián, añí nizoré nize báfi faron. Añáttu kissú dhor nái de yián, añí nizoré nize báfi faron. Allar nobi, Allar hókum, Nobi sallallahu alaihi wasallamor torikare zodi tuñí asmaiyó dóile, tuñí dhoronnan, tuñí torikar bar kule falla. Hamidami gorí nohoileyó, tuñí dhoror de yiánor uore torikar tuñí bar kule falla. Noóile tuñí dhoror kiyá? Duniya yiánor mazé tuáñre banai iman dháróre no dhoraito hoiyé de Allaye. Tuáñra no dhoraiyó, tuáñrar fúañti añí así. Allaye hoódde, tuáñra no dhoraiyó, tuáñrar fúañti añí así. Bana fozoror nuwaz foró, dui rakát sunnot foró. Dui rakát sunnot ziín foribá, iínor kimot kiyé di no faribó, duniyai, gura duniyai dhík ói zai faribó. Gura duniyaire mizanot tulile dui rakát sunnot beci óibo. Tóile ar baki foroz hoódde yíanor honó címa uddá no raké, Allar mazé ki dibo de yían, ki hoódde yían. Allar zimmar bútore goli zagói. Tuñí no dhoraiyó, tuñí dhoraile zimmar bútotti, zimma tuáñr uore asé de yían, tuñí fura pakka pakki zano. Foila cúrut 1 lombor pointor mazé tuáñttú yían zana foredde. Añí musolman, añí zettót nobir hókum, Allar hókum, nobir torika motin soliyum, añáttu honó dhor nái. Óbi añár Rohingya maincótti bicí. Cótor mazé cót añár Rohingya báiyaindótti yían buzí fara foribó. Duniyair mazé ze honówan ham goríyum, yían zettót buzíyum, ham ún bekkún ahsán ói zaibói. Kaferoré hollani uráiyore muúntu loi aibó. Dusára lombor, tofsir bicí lamba, lekin añí báitta goríyore furaiyí de lombor aró asé de tolla. Añí hon decór manúic zanonnán zoruri. Kiyólla? Añí hon decór manúic zanonnán zoruri de. Añí zettót mazé dec yíanor maincóre zaniyum, hon decór manúic de yían zettót añí zaniyum añár nizoré nize, tóile añár huni giyar e decór, o decór, o decór, e decór, e decór hoibólla añár huni giyottí imot no táibo. Añí hon decór manúic de yían zaniyum. Ar añí yó no hoiyum, o decór, e decór, o decór, o decór hoibólla añáttu yó sóhos no aibó. Añí hon decór manúic de yían añí mukammol pakka bábe zani loi, no zani de óile añí zani loi. Tóu zaniyum de yíanor fiçottí hóde añí Bormar, Bormar kúalai no farir. Kúalaile Moge marer. Moge hoi fare, itattú dui kisimor dhor nai de yían. Hátti. Rohingyattí dui kisimor dhor nai de yían, Mog Borma bekkíne hoi fare. Dui kisimor dhor Rohingyattú nai. Ek kisimor dhor íte orijinal, duniyai zibáye foida goijjé, añáre zibáye foida goijjé, duniyare zibáye banaiyé, íbare mane. Moge hoi fare, Allaré mane de yían. Allahu Akbar en hoilé dibo de duñr kafer ókkol. Allar nam dóri no fare, ítarar muúntu de de duñr. Han sibi dóri duñr dibo. Hétolla íte hoi fare. Dusára, añár fiçottí en uggúa takot asé, zibá intarnecenal, duniyair kúlor bútore zediggí musolman asé, iín bekkínor takot añár fiçottú asé de yían, añár Rohingya báiyain bekkínottí zanon sá. Ibá honnúa? Rabeta Islamiya, OIC, ek takot. E dunúa musolmanor takot duniya yíanor mazé. E dunúa añár fiçottí asé. Añí Mog decór mazé, kafer decór mazé bosobas goillé ki óibo? Añár uore nuksan óile, añár fiçottí foila cúrot mori baade yá duniyait así, duniyaittú giyé goi, Allaye hínor hísab loibo tarattí. Bodolaú. Dusára lombor, añár fiçottí intarnecenal Rohingya komiuniti ziín asé, musolman komiuniti ziín asé, iín añár fiçottú asé. OIC, Rabeta Islamiya. Añár fiçottí asé de yían añí zani faron. Añí sádaron manúic no. Añí ene aba zaba manúic no. Añí musolman, añáttu kiyór dhor nai? Fozoror nomás foijjí de óile. Añí musolman, añáttu honókkan dhor nai. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor hókum mainní de óile, torika mainní de óile. Dusára lombor pointor mazé añáttu kessú dhor nai. Moge añáre dhoraibó de, Bormar sórkare añáre dhoraibó de. Añí zodi añár fiçottí hon asé de yían añár gurdár bútore fit gorí farí de óile, añár uottú de Allah asé, añár fiçottí hon asé, añár guñça Islam asé. Añí zodi fit gorí faijjí de óile, añár fiçottí hon asé de añí fit gorí faijjí de óile, añár guñça Ruáingga koumor takot beggún asé añár fiçottí. Yar fiçottí añár Islami takot zedún asé, iín beggún asé. Añí zodi zani faijjí de óile, añáttu ar dhor nai, honó dhor nai. Añí bahádur. Zani farinné, yían age bicí buzí faron sá. Tesára lombor, añáttu ki gorá foribó de? Añáttu ki gorá foribó de? Añí ki goríle añár faida óibo de? Cóta lombor, añí ki goríle añár decót zai farim de? Bal, yiántu point diniyan ekkán uddúl mikká óibo. Añí ki goríle, añáttu ki gorá foribó de ehón? Decót zaibo golla ba. Añáttu ki gorá foribó? Añí de foila añár takot zainní. Añár uottí Allah asé. Añár bútore nobir torika asé. Añár uottí Allah asé. Añár bútore nobir torika asé. kessú dor nái, fozor nomás foijjí de óile. Foila lombor. Dusára lombor, aññí hon decór manúic yían zanidde óile, añáttu duniyair maincóre zana diya noforibó. Aññí nize hoiyúm aññí Bormar manúic. Tóile aññí Bormát zaibolla kucíc gorídde óile, añáre duniyair Bormar Moge edde Bormaye dhoraibó de. Kiyólla? Añár uottí Alla asé, bútore nobir torika asé, ficótte hon asé? Rabeta Islamiya, OIC. Islamor bol dunúa, edahátti uggúa, edahátti uggúa. Añár ficottí. Uottí Alla asé. Bútore nobir torika asé. Ekultí edde ekultí, hon asé de? Rabeta Islamiya edde OIC. Ekultí hon asé? Guñça, añár guñça Rohingya koum zedún asé, ín bekkún añár ekultí asé. Añáttu dhor nái. Tóile aññí keéngoillé decót zai fariyúm de? Aññí yián zudi asmaidde óile, aññí keéngoillé decót, decola ói fariyúm de? Aññí zudi yián asmaidde óile, aññí báine hoiyúm e hotágan. Yián aññí báine hoiyúm. Nize nize zano. Añáttu ediggín takot asé de óile. Allar takot, nobir takot, Islamor takot, añár koumor takot zudi edún añáttu asé de óile, aññí keéngoillé górot zai fariyúm de, decót zai fariyúm de, decola ói fariyúm de, yián tuñí zano. Cis yián tuñí zano. Yián añáttu hoó noforibó, tuñí zano. Yián mozin tuñí ham goró. Bodda kuilla maijjáre dhaka noforibó. Tuñí boni gele goi, tuáñr fuaincán egana uccí zedún asé, beggúnore tuñí dawot goró. Already foóñsi faigói, incáallah. Nize fúno, ar báiyore share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.